Pinya berta nang paklang pon pe prang kardong karbiang long. Tiken news kala arada tumaphan nili berta thanbang phi rupchili kro pipensi a berta nang paklang pon po. Pini pherang ke pen ang palle berta arjupon pe mesina. Pinpur pon me lakhain ko raphoni lip MSc constituency ka parlo Uppar doigrum Lokhiram arong along hethi kulat donang jipupen KAC pen kabor I pipon pena jok ahithia bangke ahem kem kraisi ahopta wangta dolo jongpon me towar le mesena vete ajat asaile chuklem dunji sita akati kup mate akasik sak do binong beha bepar chojor charlan amo anat sita akasik sak thepi khangjang lasi Uppar doigrum Lokhiram arong alongta hethi ahem do nangji pupen KAC pen ingpupon lo sita non barikha apora hut towar abang inghan langbung pen loksi bepari atum gari hudak hethi ahem anpali nangji sita hoda kedo rong ko anne aradatum ke hantu mehek Inglong ahan pen chopa lardun bomlo lasi jasemet hoda kedo ahawar arat ingnut bahini cherok tok aradatum kaningje ke towar le mesena sonte nilitum Inglong kedo aradatum asap ake joywan doji pusi ningje pon labangso abojar mate ahiti along Inglong aradatum karbi lapen rengma atum kaike chopalar ademlo pusi chethan pon lasi KAC kachari pon kithe kidinga tumaphan kachuning ripon ke koila mati pen Uppar doigrum Lokhiram arong an mesena towar nang pinon pusi chuning ripon news tech report tike news Tiken news pen pinya berta pan si kangton ponlo kardo